«ГӀиллакхийн хазна. Ирсан некъаш» цӀе йолчу Берсанов Хож-Ахьмадан жайнин тӀера. Тезетехь лело деза гӀиллакхех лаьцна дакъа. Бала сингаттам цхьана стагана шена бисча ла хала бу, бален базбелла корта тӀетовжо юххехь дика накъост, доттагӀа хила веза. Тезет лело хууш стаг ца хилча, адам кегалой хуьлу, тезет тӀебогӀу нах бухарчу дайшна бовза беза. Йоккха тоба тӀейогӀуш салам а делла, доӀа динчул тӀаьхьа тӀейина тоба йоккхаелахь, бухарчийн куьйгаш лийца оьшуш дац, царех охьа хаа декхар долчара бен. Бухарчийн а, тӀебогӀучийн а тидам бан хууш хила веза тезет дӀахьош верг. Дуьхьал а хӀиттина, бехк тӀера баьккхинчул тӀаьхьа адам паргӀатдита деза, цхьаьна баьхкинарш шаьш-шаьш къестош. Арахьара тезет тӀебогӀу нах бухарчарна бевзаш бацахь, царна хьалхаваьллачо бовзийта беза, уьш мичара муьлш бу, цара диънарг хӀун гергарло ду хоуьйтуш. Бухарчаьрга салам а делла, ша дуьхьал хӀуттучу хенахь доӀа тӀебогӀучех дешна волчуьнга дайта деза, цунна цӀе а йоккхуш доӀа де аьлла. Ӏан заманчохь шелехь нах тезетахь Ӏайта мегар дац. Хийцалуш кадам схьаоьцуш цхьа кӀеззиг нах севцича тоьур ду. Баккхий нах маьӀ-маьӀӀехь цӀераш леторах бох ца ло. Тезетехь забарш яр, беламе дош алар догӀуш дац. Тезетахь арахьара тӀебаьхкинарш бухарчеран куьйгаш а луьйцуш, саламаш а туьйлуш, мара лелха оьшуш дац. ТӀебогӀучарех цхьаммо салам а делла, массара а доӀа дича кхачам бу. ДоӀа дина куьйгаш лаьцначул тӀаьхьа шайга охьаховша аьлча, охьаховша декхар ду бухахьа хевшина Ӏечийн хенара берш. ТӀебаьхкинчийн кегийрхой шен-шайн хенара лаьтташ болчех дӀакхета беза. Цигахь цара а вовшашка маршалла хоттуш куьйгаш лаца тарло. Бухахь юьртара коьрта болчара шега ца аьлчи, тӀевеанчунна хьехамаш бан бакъо яц. Тезет дӀакхоьхьуш волчун хьеха гӀуллакх дац тезетахь. Нагахь и тӀе ца кхуьуш долчунна бала кхаьчнехь, цуьнга шега къайлаха ала деза. Балхахь хила декхар долуш болу нах тезетара мукъа бита беза. Тезет баьхкинчаьрца баккхийра нах белахь, цаьргахь маше яцахь, уьш дӀабигар гӀиллакх ду. Нагахь санна цу тезет баьхкинчех стаг велла, вон диъна верг нисвелча, цунна дуьхьал хӀоттаза волчо доӀа а дойтуш кадам бан беза. Тезет цӀарна лелош дац. Иза вон диъначу нахана кхаьчна орца ду. Новкъахь дуьхьал кхетчи, доӀа дар догӀуш дац, веллачунна Дала гечдойла аьлча, тоьур ду. Шега вон диъча схьа ца веана аьлла, вон диъначу стагана дуьхьал ца хӀуттуш Ӏен мегар дац.